Karbi Anglong Rong Asar amei atumpen mithangalong li Inglong asopen akapre ka khai atuma aphan ki jor kelang jongsi do politik non ke Rong Asara tumpen si kangsai padupon pusi ning jepon lason si mithangalong le along banga khai atum nangkachirai bomajok pinangan atum ki kisung nang sonsi do tanglo athi mithangalong le along ta banga khai aphan ki jor kang huason do piklo Lasopen Karbi Anglong Rong Asar amei atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliam Rong Hangpen kapin khat paduponsi Karbi Anglong Rong Asar amei atum penta mithangalong le rong along cherai kom du nang pupen Karbi Anglong Rong Asar amei atum pen sitami non pen ke rong along longle Georgi polote Rong Asar atum pen chingki che than pon etsi che jorlongle puta ningje pon Inglong sampai aphan kahai Dr. Tuliam Rong Karate itu pindah cepat kalau abang so cepat kalau lalu je Karbi Anglong Rong ini Inglong yang sadar si kalau nak kerja lah boleh je longle bilang silang aku si ini tu abang so mai tu cerai kalau je longle bilang aman ni ke itu orang sama sini tu longle ini cepat pun dah je longle bilang ni bang sobat jadi non tribal apa job thapong lo job ji puno lo ni tu bhana juje nanti puni job thapong lo boleh kita puni kita lapen de jitu Karbi Anglong gitu mungkin lalu sini puno celang lo ko puno itu celang lo ya ki om tu mahal tu Karbi Anglong ke dan hok puno dah awang ni puno sakti dah tu sopi lo kalau sopi puno bisa Lapen Karbi Anglong Rong Asar amei lapen Karbi Rong Asar amei atum isi kedo jia phanta chingki che than pon padupon bom lo puta ning jipon Islat benani mate puta asong ke seng kan lo ko nanti na PVDC nanti lengi ko puta na ke mo ning si benani masih aswa mengitu angkor mate bang prepo sudah masuk Jasengra, nama kategori dolar nasi TVDC mungkin orang bilang kategori pimpen masuk singri pimpen TVDC cepat pas lawan ini orang ke orang ini jual dulu nanti ke jual dulu pasti anak dimakan nanti isi nama bangsa so TVDC aku tak ini tu Karbi Anglong Rong Asar News Report Karbi Anglong Live